Ăn bióc. Lục ăn nang. Khảu man bióc lục ăn lau thon. Khảu man bióc lục ăn, lục ăn lau thon. Khảu man hương. Thảu tham lau chao. Pắc cả thao khảu mă xin lung. Pắc cả thao khảu mă xin lung. Thao khảu lung xin tay. Thao au ngân tân sư. Pet ke. Thao xả sưng. Đơ hang. Thao au mác lang tàu. Thao au đau hang en. Thao qua đen qua đuôi. Thao tỉnh tang mác chao. Chẻn kim ngân vên pao. Thao au cúi tai vì. Thao au thôn xả ly. Xả ly may mác. Mọi lộ mọi thắc mắc. Mi đo mọi mon mọi thắc qua mi phùng. Cây cổ lục hương. Thao pay cây kim. Cây ngân lục sương. Lục sương. Cây cổ lục hương. Cây kim cây ngân lục ân. Lục ân na số mình bang. Họ Ngô cha mình. Họ Ngô cha. Ân ninh đang ra mình. 16 khốp lên pi. Số mình bang đang mình on. Mình chỉ tai say mình khoăn tai pháp. Mình chỉ tai say mình khoăn tai pháp. Mình on thiu bô pay. Mình bang quay bô qua. Mình on na ma ăn bióc. Mình on ma man bióc. Mình on ma man bióc. Man bióc. Bắc ca thâu thon. Mình bang xéo lồng thâng. Bác quan thâu chao. Chao au thư to tông. Mông au con to lăm. Chao thư bô hự lì phân. Bô hự lì phân tham sắc. Chao sắc bô hự lì sắc tham phân. Chao au thư thon thư. Chao au cương thon sét. Lục ân tọk thư sét au thông. Lục ân tọk thư sét. Mùng nam tọk thư kinh au pion. Nói hai câu một thôi thì nói to mà. Chao au thư to tông. Mông au con to lăm. Thao cây cổ lục hương. Thao cây kim cây ngân. Lục bao ma thon. Con hương ma chao. Bắc ca thao thuần khâu, bắc ca chưng, bắc ca thao đảy vi ti ven. Bắc ca thao đảy vi ti ven. Bác quan thao đảy tang. Lê ra lục nam soi xả. Mưa tu khai pon công. Pon công. Con nam soi hương, mự tu nha pon ti. Song sam ăn thô ki, ăn thô ki. Sam si ti thô công, 14 ti, 14 ti. Thiêng vang pha phây, Trần Phú Na Ri, Bắc Kạn pon công. Dú lơ thổ công na, cái lăng na. 14 ti pò cam. Tân Tiến. Tân Tiến Tràng Định, Lạng Sơn pon công. Đấy, lúc nào mình nhớ cái chỗ địa chỉ nhá. Song sam ăn thô ki, sam si ti thô công. Thổ ki côn hu bán kinh hương. Thổ ki côn hu bán kinh hương. Thổ công côn hu pô, côn hu pô. Hồ Sơn kinh bióc, soi sa mưa thổ ki. Mi châm soi hương mưa thổ công mi lễ. Thổ công lễ lục sam châm lục ân. Lục ân a mi cay, lục ân a mi lục bao ma son, lục ân. Thổ ân mi lục bao ma son. Ân mi lục bao ma son. Con lục sam mi con hương, thổ sam mi con hương. Ma chao, chao au sư to tông. Mông au con to lăm. Lục ân số minh bang, đang minh on. Họ a Ngô Cha, họ Ngô Cha, họ Ngô Cha. Ân ninh minh, họ Ngô Cha, ân ninh đang ân ra minh, ân ninh đang ân. Đảy 16 khúc đen pi. Đảy 16, đảy 16, 16, 16 à. Đảy 16 lên pi. Số minh bang đang minh on. Pet văn nảy, văn nảy mi khâu, văn nảy mi cay cô ma son, văn nảy mi cay cô ma son. Nhanh một tí. To một tí. Văn nảy mi cay cô ma son, mi cay kim, khâu màn hương, lục sam lâu phát chương, phát chương bần bác cá son sư, phát chương bần lục ết son sư, phát say bần lục sam son sek. Phát say bần lục sam son sek. Lục ân a tộc sư sek au thông. Tộc sư sek au thông. Mùng nam tộc sư kinh. Mùng nam au piot. Chao au sư to tông. Mông au con to lăm. Chao au sư a pay mương. Chao au cương pay bàn. Ma man, lục ân a ma man bióc, lục ân ma man bióc. Bác cả thầu son, ma man hương, bác quan thầu chao, chao au sư a to to tông, mông au con to to, au con to to. Chao sư bô hự lì phân. Sam sắc. Chao sắc bô hự lì sắc sam phần. Chao au sư da lăm. Tộc sư kinh da lao. Ngồi thả lỏng ra. sâm dơ̆ng bó cai chăm. Ba quan sâm dơ̆ng mà cai lệ. Lục Nam nhăng chín xã lai tu. Cái tay để bình thường đi. Lục Nam nhăng chín xã lai tu. Lục Nam nhăng chín xã lai tu. Con Nam nhăng soi hương lai tang. Nói to vào. Soi thả mư khay ke 14 ti sang sưng. Dẻ thin ơi nang thin. Nói to vào. Dẻ thin ơi nang thin. Nang á nang côn dăm pek ma. Nang á nang côn dăm. Soi thả mư bác ca mi chăm. Soi hương mư ba quan. Giống như câu lúc nãy. Mi lệ. Lệ nây lệ lục tham. Chăm nây chăm lục ân. Tham ngột văn so câu. Lục ân mi lục bao ma thon. Lục ân mi lục bao ma thon. Lục tham mi con hương ma chao. Chao au sư to tông. Chao au con to lâm. Chao au sư a tap sai. Mùng au con tap an. Họ ngô cha lô mi o. Chò lươn chò pháp. Họ ngô cha mi thầy. Chao sư ti pên sư thon sư. Chao con ti pên cương thon sek. Pháp ke păn hự pộc sư tham cân bek. Sek sư pet cân ham. 33 cân tộc. Chao au sư da lâm. Mùng au con da lao. Bắc cả sâm dơ̆ng bóc cai chăm. Ba quan sâm dơ̆ng mà cai lệ. Lục Nam nhăng chín xã lai tu. Con Nam nhăng soi hương lai tam. Soi thả mư khay ke. Khay ke họ mông cha. Khay ke họ mông cha. Lộc cha pháp kinh. Thắng cha. Thần tài quan lâu tăng. Thần tài quan lâu tăng. Mà tạo phúc pô lô thiên chương. Soi thả mư bác cả mi chăm. Soi hương mư ba quan mi lệ. Lệ lục tham. Chăm lục ân. Lục ân họ ngô cha. Lục ân họ ngô cha. Ân ninh đang ra mình. Ân mình. Đảy 16 khúc lên pi. 16 khúc lên pi. 6 khúc lên pi. Tham ngột văn so câu. Cái cổ khâu mán bóc. Bác cả lâu thon. Cái kim. Cái ngân. Khâu mán hương. Bác quan lâu chao. Chao au sư to tông. Mùng au con to lâm. Chao sư đây à. Chao sư tộc sư thay au thông. Sư thay au thông. Mùng Nam tộc sư kinh. Au piot. Ác cả sâm dưỡng béo cai châm. Bác quan sâm dưỡng mà cai lê. Bác quan sâm dưỡng mà cai lê. Lục nam nhăng chín xã lai tù. Con nam nhăng soi hương. Lai tạm. Soi thả mơ thay kê. Thay kê sếp tị thay kê họ mật xăm cha. Thay kê họ xăm cha. Lần cha chu cha. Lần cha chu cha. Thay kê thiên sinh. Thiên bảo pháp lệnh. Sinh thay sinh ly. Sĩ sang cô tang. Phục chính trung vân. Song tham vị châu pháp. Pết câu vị châu thay. Lông nam soi thả mơ thay kê vi cha. Thay kê mi an phú tai hùng. Thông thiên pếc sẹc tai hùng. Thông thiên pếc sẹc tai hùng. Lăn kinh pia. Can tắc tảo. Linh hùng. Thay kê khi dùng. Khi quang. Vi sảy song. Pháp chung pháp dung. Pháp phùng. Vi minh chân. Sảy chung pháp chi. Pháp chi pháp sinh thiên công. Hạ linh vi sinh ly. Vi sinh ly, vi tơ ren. Nói tòng đi. Vi tình phương. Song tham vi. Cho pháp. Pét câu vị. Cho thay. Soi tha mư. Bác ca mi châm. Soi hương mở. Bác quan mi lễ. Lễ nảy lễ chao nam. Châm nảy châm thon sét. Tham ma ngột văn số câu. Cây cổ khâu mán bióc bác ca lâu son. Cây cổ khâu mán bióc bác ca lâu son. Cây kim khâu mán hương. Bác quan lâu chao. Chao au sư to tông. Mùng au con to lâm. Chao sư bố hử lì phân sam xác. Chao sư bố hử lì phân sam xác. Chao xác bố hử lì xác sam phần. Chao au sư pay mường. Chao au con pay ban. Chao lục tọc sư thay au thông. Chao lục tọc sư thay. Chao lục tọc sư thay au thông. Mùng nam tọc sư kinh. Au piot tọc sư thay gia lâm. Tọc sư kinh gia lao. Chao au sư pay, chao au sư lục ân son sư. Chao au cương lục sam son sét. Ngẩng đầu lên, trên nhìn ở đây này. Lục ân pân sư tai say. Pân sư tai say. Lục sam pân cương. Tai mạ. Tai binh mạ cha đăm. Họ Ngô cha. Táp sai. Tai binh quân. Cha đăm nàng xin. Lầu táp an. Tai cốc pháp. pay bản kin hương linh hồn ngôi. Tai cốc phak pay bản. Kin hương. Tai cốc khay. Pay mương kin bióc. Nả tay lục bô pên mau. Chang văn bô pên khay. Chô phap bô au vi pay đay. Chô khay bô au khăn pay cô. Bô au khăn pay cô. Bác cả sâm dưỡng bióc ca cai pa. Bác cả sâm dưỡng bióc cai châm. Bác cả sâm dưỡng bióc cai châm. Bác quan sâm dưỡng mà cai lê. Sâm dưỡng. Sâm dưỡng mà cai lê. Lung nam nhăng chín xạ lai tùm. Con nam nhăng soi hương lai tảng. Lên đây hộ nói một đi à. Để như thế không chụp cái ấy vào là được. Lung nam soi thả mơ. Khay ke. Khay ke hộ nùng cha. Hà cha. Cốc lươn nùng cha. Hà cha. Mi o. Chô lươn chô phap. Mi khay. Khay phap chô khay khing. Khay mo chô khay tảo. Ma tảo phúc pô lô. Kin chương. Soi thả mơ khay ke. Phap dung phap kim. Phap tiên phap chăn. Tảo eng tảo tảo. Tảo vạng tảo pha. Khay ke cặp bằng. Thầu khay cặp sắc. Họ hoàng cha. Tòng tham vi chô phap. Pet câu vi chô khay. Soi thả mơ bác ca. Mi châm. Soi hương mơ bác quan. Mi lệ. Lệ lục hơ lệ lục tham. Châm lục ân. Mi lục ân mi lục bao mà son. Bao mà son. Lục tham mi con hương. Ma chao. Lục ân họ ngô cha. Họ ngô cha. Ất ninh đang ara mình. Ất mình. 16 khúc đen pi. Khổ mình bang. Đang mình on. Mình chỉ thiếu bô pay. Mình bầu quay bô qua. Mình on na mà màn bióc bác cả lầu son. Mình on. Mà màn bióc. Bác cả lầu son. Mà màn hương thầu tham. Bác quan lầu chao. Chao au sư tô tùng. Chao au con tô lâm. Chao au sư son sư. Đi pên cương son sek. Nơ căm phap ke păn thực sư tham cân bek. Nơ căm phap ke. Păn hư pộc sư tham. Sư tham cân bek. Sek sư pet cân nam. 33 cân a tộc. Đi pên sư tai mình. Đi pên cương tai ma. Tai binh mạ tạp khai. Tai binh quân tạp an. Nơ căm xeo lô mạ bác ca son sư. Chang văn xeo lô binh. Nhà say ti son sek. Bác ca ti tốc ti pa cương. pá quan mưng tốc a mơng pá sư. Mơng pá sư. Chao sư báu hư a sư tốc lăm. Chao sư báu hư sư tốc lăm. Báu hư sư tốc lăm. Chao con báu hư con thốc móc. Chao au sư tô ta, chao au sư tô tông. Mông au con tô tô. Bắc cả sâm dư ưng bióc cai châm. Bióc cai châm. Bác quan sâm dương mà cai lệ. Lục nam nhăng chín xã lai tù. Con nam nhăng soi hương. Lai tạm soi khả mư. Say ke, say ke họ hung cha. Dường cha, Nguyễn cha. Nguyễn cha, săm cha, pun cha. Lả cha, dẻ cha. Lâm cha, lương cha. Sam cháp ti pô sâu. Cúc tiên tang tốc lộ. Cúc tiên tang tốc lộ. Say ke 14 ti pô ven. An mạ lăn cay. Ô ma cha. Hải cha đang. Chung trên. Tạm cha đang. Chung trên. Song khai chon nét khai. Soi hương. Song không chọn hết không. Song không chọn hết không. Soi ta. Lục nam soi ta. Cần say ke. Say ke họ hung cha. Hà cha khi cha. Lạy cha ô phùng cha. Tu tạm vân vân. Mường bân quan. Tai phi. Lục nam ma soi thả mơ bác ca mi châm. Mơ bác ca mi châm. Soi hương mơ bác quan mi lễ. Lễ thon sư châm thon sét. Thon na sư sét ao thông. Thon sư kinh ao pót. Chao lục, chao ao sư, thon sư. Tòm nị chao ao cương. Thon sét. Bác cả sâm dương. Bióc cai châm. Bác quan sâm dương. Mà cai lễ. Lục nam soi thả. Mơ chang há mê thả. Say ke tu tạm tường quan. Lục nam soi thả. Say ke tu tạm tường quan. Lục nam soi thả. Mơ say ke tu tạm tường quan. Tu soi hương khẩn tu nhà. Tương ca. Tương bân quan tương phép. Tu lầm quan tu mong. Tu đỉnh mà thôi. Soi thả mưa tương cả. Chao nam. Soi hương mưa tương quan. Chao mon. Soi thả mưa tương ca mi châm. Soi hương mưa tương quan. Mi lễ. Lễ lục sam. Châm lục ân. Lục nam soi thả mưa. Say ke. Soi thả mưa chang há mi tham. Soi hương mưa chang lâu. Sam mê. Soi thả mưa cô chi. Na nhà. Soi hương mưa cô thả. Na tạm. Soi thả. xin. Nả táng sạc xin, soi hương mự hu xin. Ta man, tin mự sâm, lo cối, dếp mự soi, lo khem, tin mự sâm, lo hắc, pha mác bu căm pă, lin dao, khay mau bu căm tao, lin si, tin mự sâm si chích, lếp mự sích si châu, kẻo cưỡng bao khay tu, kẻo nộc dùng khay sa, bắc cả khay sa lếch, sa khang, bác quan khay sa quang, sa quýt, khay khảu tu mạy, pân vương hom mác, khay khảu tu mạy, tu mạy pên vác hôm hương, ve nả mì song sư, ve lăng mì si ngược, song phân mì vên tan, song hàng mì pếc mả, pân nộc dùng bân sa, ve cạc vai bên sung phái, lục nam lạy khảu sao mả đi đa.